Tinini press meet wngkha Deprived Returnees Movement Committee ni wngwi ang kaisa norok tini o chini bukung barani media rok chini kokno chubanani bagwi phaimani ang belai no hambai sarwi kaham yapharo, ani kha kwchang kha. Bahai khe hinkhe tini press meet khlaimani chwng khwna 27 tarik October 2021 khwna phungni 8 ta ni simino Assam Agartala lahar kasunani tongmani kaisa Tripura sorkarno chwng memorandum rikha. Rimani pore o tabuk tini o hwnkhe Tripura sorkar chini Upojati Kalyan Doptor, Tribal Welfare ni Director, bo nijessono Champaknagar, Jirania SDM chamber o thangwi oroni SDPO tongo, SDM tongo, hwnkhe Tribal Welfare ni Director tongo, Assistant Director tongo, joto uposthit khlaiwi chwngno tini o salni diporni 12 ta o no nahakha. Hwnkhe chwng bai kisa kok salai phaigra de, kaham phano hamya phano ba norok kaham hwnkhe ba hamjakha, hamya hwnkhe ba hamya phano wngkha hwnwi chwngno kaisa kabokmung yapharwi chwng thanglaikha. Thangmani pore tini to chini andolon bo wngya, khwnani simi se andolon to chwng khainai. Hwnkhe tini o to chwng joto phaiwi kuthum phaijak, apatoto tabuk jora tini o phaimani kwbang sok phaiya kho, sok phaiya sanno, hinphano prai 150 jona moton borok phailaikha andolon khainani hinwi. Hinkhe phaimano phai tongo ai thakya. Hinkhe aboni bisingo diporni 12 ta ni bisingo chwng meeting wnglaikha. Meeting wnglaikha hinkhe no loge loge chwngbo saka thangnai 21 tarik September o secretary level o chwngno twiwi meeting khlainani kaisa tongmani chini noi dopha dabi twiwi. Hinkhe aphuru meeting no chwngno kaisa meeting ni bagwi chithi rwkha. Rimani pore no ghonta kaisa ni bisingo chwngno cancel khai pai. Hinkhe khai paikha hinkhe chwng taisa memorandum rikha. Chini chwng andolon khai thang sinai no meeting khai di khai de chwng abono nai wngya, chwng lama block khai sinai hinwi kaisa chwng memorandum rikha hinkhe tini khai chwngno ringkha, ringwi tini khai asas rikha, oro SDM ni Jirania SDM chamber o achugwi meeting salai rwkhai Tribal Welfare ni secretary bo direct no phone khaiwi sakha. Khwna 27 tarik October 2021, thik 4 ta somoyo Tribal Welfare Chamber o, Tribal Welfare ni Secretary Chamber o, Secretary soho joto Home ni Secretary tongnai, Tribal Welfare ni Secretary tongnai, RD ni Secretary tongnai, Principal Secretary tongnai, joto tongwi chini noi dopha dabino twi kaham khai chwng bai minus khlainai, rinani bagwi chwngno gorsinai hinwi tinino emergency mane dodroi dowi no chwngno kabok. Hinkhe SDM no asas rikha, director no asas rikha, hinkhe telephone ni madhyome bo sakha, khwna confirm, jekhe phano norok bai meeting chwng achuklai sinai, nokni je dabino chwng omaino khaiya, posi na sinai, joto dabino no chwng gosiwi no norok ri sinai hinwi chwngno confirm khlaijak. Hinkhe chwng aboni confirm khlaimani pore o tai kaisa tongkho, Tripura ni chini hasteni Mukhyamantri CM bai malainani kok. Abobo chini kaisa demand o twijak. Hinkhe o demand o twi abobo salaikha. Hinkhe tribe eko CM bai to hotasa malai maya. Khwna to somoi wngya wngnai, hinkhe chwng khwnani bade o koyek din ni bisingo no chwng appointment khainai, appointment khaiwi chwng CM bai bo malai riye alochona khlai risinai hinwi jotono tini confirm babe salaikha. Hinkhe chwng tinini meeting ni main eko chithi bo mankha, khwnani bagwi meeting ni chithi bo mankha. Loge loge no chwngno chithi bo submit khaikha ta. Aboni bagwi hinkhe chwng to agi phano meeting, secretary level o meeting achugwi chini bill pass ma khaiya. Aboni bagwi se chini bwkha dugu nang bwla. Hinkhe chini manthaino chwng mankha hinkhe lama kasonani dorkar bo nangya. Chwng kasoyai no tongnai hinkhe tabuk chwngno rinani bagwi khwna to conference meeting dakoka. Kaje ekdom sure wngkha chwng abo meeting tei miss khaiya, 4ta somoi ni simi bwswk jora nang chwng alochona khlaiwi no minus risinai hinwi gosijak, hwnkhe nokni dabi bo je nangmani dabi no chwng risinai hinwi no gosijak. Aboni bagwi chwng tini o lama no khwnani je 8ta ni simi, phungni 8ta ni simi kasonani tongmano chwng withdraw khlaikha tini ni simi. Hwnkhe withdraw khlai phano tei kaisa kok tongkho o jagao. Chwng to saltham hortham kasui tongnani. Laharno choya khaino chini Assam Agartala lamano kasolai tongnani. Hwnkhe aborokbo chwng saka je prosason rokno chwng mane kaisa kok rikha. Chwng saltham horthamni bisingo judi se khwna rwo secretary level o chwng alochona wngwi kok salaiwi jodi miliya hwnkhe chwng abar teisa o saltham horthamni bisingo chwng kasolai phiyonai. Aborokbo chini bisingo tongo. Aboni bagwi abo chwng khaiya bo hinmaya kho, khainai bo hinmaya kho, hwnkhe khwna sarini 4ta ni bisingo chwng secretary level o, Secretary Tribal Welfare Upojati Kalyan Doptor ni chamber o achugwi salaiwi, ekhe secretary saka, minister saheb no bo ang request khlainai, tribal welfare ni minister, hwnkhe joto secretary no oro tongnai, uposthit tongnai, norok chinta ta khaidi, tabuk nogor panchayat ni election ni movement o chongmari o jodi jahate chini susto wngna jak, hwnkhe chwngbo tabuk o chongmari ni tabuk chong bwlai rinai rokni khwna to 27 tarik, abo to date wng tongkha rinani bagwi, hwnkhe aborok chini buhut disturb wngnai hwnwi tini buhut kirijak chwngno. Mane yang borok to kwbangma phailaio, gari gari phailaio hwnkhe ba jephano khwna hwnkhe birat jamela wngsinai hwnwi chwngwino. Borok bo direct secretary bo chwngno phone ni madhyome jogajog khlaikha. Ang bul wngkha, eto dino ang suti thangwi norokno meeting dakhok maya, khwna hwnkhe confirm wngkha, tei miss khailiya nokni dabino twino salai sinai, norokno risinai je nangmani abono gosiwi tini chini je andolon chwng lama kasona tongmani obono rosai nasidi, khwna ta kasosidi. Kaje chwngbo chini tabuk bwskangni panchayat ni chongmari rok disturb wngya twi chwngno bo nokni kisa sahajyo khlaiwi nokbo kisa uansuk sidi hinmani wngkha ta. Amtwi hai khe chwngno request khlaimani bagwino tini khe chwng chini joto member rokno sai bujokha. Tabuk sario teisa chwng meeting achuk phiyonai. Khwna o bahai bahai discussion wngno chini meeting o, o discussion twiwi bo chwng salai phiyonai. Aboni bagwi chwng apatoto khwna o khai chwng kasoi no tongranai. Secretary ni meeting paiya sak porjonto tongranai ta. Hwnkhe 4ta o jodi chwngno meeting ringwi, meeting paikha, chini meeting conference wngkha, chini dabi milikha, chini dabi manani chwng tabuk asas wngkha, kaje chwngno secretary jotono soi twi rilaikha hinwi chini asas mankha hwnkhe ba chwng ahaino withdraw khlai thang sinai. Abo ta. Tophono khainai khaiya abo kuno chini tabuk confirm wngsuk ya kho. Hwnkhe taisingo office chamber o chwng meeting achuk phuru confirm ya kho. Kintu chwng kasoi tongnai khwna 4ta, 4ta o jodi meeting o siddhanto ni onusare chini abo kaham kwrwng khai chini bagwi bwkha susto santi wngya sak porjonto chwng obo chini bikhub no chwng withdraw khlaiya hinwi sama to sakha. Saphano chwng kasoya kho. Ekhe chini susto wngya, jodi se alochona o miliya, khapiya wnglaikha hwnkhe ba 4ta meeting, 5ta jora wngmano, 6ta khe phaino kaso phai sinai ta. Amtwi hai chini to 30 tarik porjonto date rijak. 30 tarik sarini damdokni porjonto chwng tongsinai hinwi no kaisa memorandum rijak. Aboni bagwino chwng chini tini sakhlaimung, khwna chwng lahar kasoya kho, secretary bo meeting ringnai, boni chamber o joto chini secretary tongnai rok wngnani kwrwi, hwnkhe khwnawano chwng meeting achuk laiwi minus tainus joto wnglainai, hwnkhe chini dabi bo confirm wngnai hinwi sakha. Abono aini tini sakhlaimung. Norokno Abo to chwng to thakya ble andolon to abo paima hin kwrwi. Bharat borsoni andolon kuno dino jekuno andolon phano paiya bla. Chwng to gonotontro ni aini bisingo phaikha bla. Hwnkhe agi to chwng silai twi no ba jekuno khlai khna, choba phano khlai khna, khlai phano tabuk hwnkhe silaiya, tabuk gonotontro ni andolon, agi khe silaini andolon. Hwnkhe tabuk hwnkhe chwng thwiya sakno andolon tongnai chini. Khe bwskang soro norok Chini no kok rwjak, Kintu tini je kok salaimani abo kaisa chwngbo confront wngmano hinwi asas ma khaikha. Bahai khe kok ma salai hinmani do. Jahate norok chwngno tabukbo bar bar minus riwino chwngno omaino khlaio. Chini minus duita mankha do. Thangnai February mas ni 6 tarik ni ekta minus, ekhai thangnai October ya, August ni 12 tarik ni kaisa minus. O minus thalik bulai hai wng thangkha. Aboni bagwi tini ang saka direct director no saka, aro tongo SDM, oro tongo assistant director, joto tongo oro. Ekhai SDPO tongo, oro saka, norok ba chwngno hai thwngma se kwlai sibla. Ekhai chwng bo bar bar mo hai andolon khlaina nango. Ekhai mo hai khe chwng bar bar khorso bo khlai maya, chini tabuk obab obijog ni somoi. O jaga o norok jodi khwna chwngno confront meeting ringkha, confront meeting riwi jodi confront wngya khe chwng to teisa achuk laina nangnai, hwnkhe teibo bejal to paima hi kwrwi wngnai, chini bejal no buphuru pai rinai hinwi chwng saka ta. Tabuk to borok secretary, tei montri, minister rok mane kwbangma bai bai application ni ajra rok tang pai thango. Oh, abo bo salai kha ta, chwng tabuk to hi election ni movement miya khe to, tabuk election ni bagwi declare rikha. Declare rimani swkang aswk je tungsa phaikha. Aphuru khe norok bahai khe thuwi de tong. Chwngbo bar bar andolon bo chithi rijak. Ekhe andolon khaina hino.